Lero Nyasa VoiceBox tabwera ndi mawu a countryman and the uncle amene akufuna kuyika maganizo awo pa declaration ya state of emergency focusing on national food security imene yakhudza maboma 23 pa maboma 28 a dziko lino la Malawi. Iwo akuona kwawo a countryman and the uncle akuona kuti boma la Malawi likanayenera kuwamvera a Sulemani amene akhala akunena kuti mudziko muno kulibe chakudya mpaka nthawi yayitali ndithu, koma tinaona ndithu kuti mpaka na nthawi yake a Sulemani adafika pochezedwa parliament kuti zimene akukambazi zimaoneka ngati kuti akukamba zinthu zabodza komanso zoduka mutu. Ndiye pano a countryman akunena kuti akwadzudzula president kuti nthawi yopanga declare state of national emergency inakayenera kukhala kalekale nthawi yomwe ija kuti zinthuzi tikonzekere bwinobwino, koma zafika tili pano kuti pafupifupi anthu 2 million akupezeka kuti ali pa chiopsezo cha zakudya. Ndiye a countryman akupitirizanso kuti mukuona kwawo kuti chithandizo chimene akupempha a president ndi boma lawo sichachilungamo, koma iwo akufuna kuti chikabwera chithandizocho angochizowetsa chibedwe mwachidule chibedwe ndipo chipite chikagwire ntchito zina zachipani monga kampeni pachakuli zisankho 2025. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti a countryman and the uncle akuti bwanji modo yawo ya lero. Mongokumbutsana a countryman and the uncle samabisa ya iwo ndithu amakondetsetsa Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party. Ndiye akamalankhula nthawi zambiri amakhala akulankhula motsira shuga mokometsera chipani cha Democratic Progressive Party. Tikhale limodzi pa Nyasa VoiceBox. Muli bwanja Malawi nonse kwina kulikonse kumene inu muli mwa nthawi zonse. Ine countryman komanso pambalipa I'm with the uncle and panopa uncle asanapereke moni ndingoyambiratu kutulusa ndithu chibaluwa chimene tinacho pa tsiku la lero kunena kuti tinaona mpira utadulidwa kunena kuti munthu wankulu iya chakwe airport kuafuna sekendeke andi Malawi tonse tinayo ndi chidwi ngakhale mumtima timamva kuwawa kuti akutidulira mpira kuti tizionera zimene nthawi imeneyo sitinali kuti tionere. Ndiye president uncle anafika koma masikidwe awo amundege masikidwe awo anaoneka kuti ngakhale kuweva nkomwe sikunaoneke yayi. Kenako state of the nation address Chakwera has declared state of disaster in 23 districts in Malawi. And apo tikoza kufunsa kuti from when? Komanso Honorable Sulemani said there is no single bag of grain at any FRA. Kodi iwowa akufuna zolankhula za Chakwerazi akugwirizana ndi Sulemani wa kunena kuti chokudyadi kulibe ngakhale thumba limodzi kulibe. Anko tiyambire tu pamene patuperekani moni mungofikira ndithu giya tu. Countryman afali neso sitipereka moni edi chifukwa moni umapereka topi kusana yambi chifukwa katilera akatira muli pachangu kwambiri kakati kwakati muli pachangu nthawi ino ndiokolola ndero ndiokolola anthu ena okolola mwachangu ena akupanga ndi apapa utadiri apa munthu akuzongotimbira foni kuti zatikololere ndi apapa tiye tigwiritse ntchito changu. Countryman topi kumene mwayibweretsa lero ineso mpira umene ndimaonera nimaonera nawo andi mpira uchigawo chachiwiri unaweza kuti mpira uyo unatenga nthawi yayitali usana yambe choni yamwe kuti munthu wankulu akubwera andifeni makeza kuti mpira undo osowa sanga tikozipanga record kuti mwina tionere usiku za president izi apa tioneke mpira umasowa uwo chifukwa mpira ndi okoma kuposa za iwo koma zotsatira zake ndinozo kuti amene mwanenera mukuti president ajaposika chifeni maza kuti olofereka pira ku airport koma amudikirira mbalo kuti wachoka yakubwera amwene ifera kuti kono kuma president kombuya kola cha Professor Arthur Peter Mutharika uja amati chingosegula chiseko cha mundege chija amawefera atu asana sike pansi wawefa Malawi kuti zona adini ndabwera andiso kwambiri kuti mabwera kuzandichengamira koma president mukankula mwa countryman anasika nditi kono kuti wajawo ngati muna kuchokera kumaliro kapena inali wero khanyu kapena inali wero khamwini ine sindiziwanso kuti kodi countryman ndi chali family mano ngati muna ngati mundege muna muli maliro yathuwa akusika muna kumene muli maliro kusiza kuti zimaonesa mudi ya munthu kuti akumati munthu ichithupi tinayi limodzi kapena ayi
kuzoita president fail sina na ulimozi ai andizo muna madabo zoti akuti tafikaso kupanga moyo konkunja muda kusambia chakulibwi chimene tikuyankhula pamwe ndicho kuti mukozokona tu ku Malawi kuno a president akumapirika ma excuse ochuluka ola mama ofisa iwowa achina chaima chai apeza kubadi mafuta ochuluka chali kumakwamba nkhani nkhondo ya ku Ukraine ku Russia ndi zinthu zina pamene maiko anzathu ukati kusambe muna kuchulako zinthu zikuyenda munyengo zovuta ziti zomwezi maana omwe akumachitika ukonso kumachitika so zinthu kwa maiko anzathu kuti mufuse zinthu zikutani zikusuntha ndiye mwina atapita kuti iwo anali ku Zambia atakaona ku Zambia ako ndimene akhumudwa kuti asoro kumale kuja timana amizanthu unoto kwanza tunoto zikanga titu zinthu zikutani zikuyenda ife tikumachula nkhondo ya ku Ukraine chani limene ayikutire presa zinthu pamene zathu aliso munyengo ziti mwezi koma zinthu zikuyenda ndipo akandire mana pomwe nazo kuti still for address imene iyo baka declare kuti there is a disaster 23 days ku Malawi kuchokera nthawi iti ndipo pamene ndafusa mu chizungu kuti since from when chuma ku Malawi kuna countryman imene kunena mufuso ndira bwino kwambiri anthu avutika kwambiri nthawi yonseyi kugonera chimanga chobolisa mwamve anjachina Suleiman yakha kuyankhula komatu tsamango yankhula ma speech wabwino anthu akuvutika ndi njala akufanayo njala Suleiman yamaneka ngati yeye mutu wake sugwira kabina madana ndi boma andi yamuna chakwira boma la chakwira ngakhala yena Suleiman ndi anthu enera amene wamuna kukhala ma advisor a president umpanga advisor zeni chifukwa president amanamizidwa andi wiki yathe okaso ananena baje kuti amanamizidwa yetu mwaona ndiye letu kudabwa kuti lero uli ya president wa akupanga declare tayino pamene maboma enawa ali kuchomera kuchulaku chabo there is a disaster koma pano bantu kuchamba kocha chimanga ndele kuti ndaocha lero chimanga ine ndaocha chani chichacho ndaocha chimanga nani anko tikukumana ani pano paso mukamba zoti akukolola kutawisa so chani chimanga ndiye kodi hito the district disaster ine ndo kupanga declare lero kabena tachedwa kupanga akandile mali chimene kakuze nitu apa anthu okuba akufuna chithandizo yetu chikabwera ngochipanga tintini alina muzikumbukira countryman kumalawi kuna amene kuti akuna afuna akonze ma reform ako adimaki anathamangisa kwa adimaki kuja anthu onse okira ntchito kumene kuja ndi kuseka kwa adimaki kuja koma zosatira zake kwa adimaki kuja kunabedwa chimanga matraka achimanga kumapita ku Zambia andi wina amene anazagwira ndo pankhani manager ni munthu yokuti tinambiona ifeyo atavala paleta MCP akuti ndizawo wa president achakwe koma nkhani japaka nalero munthu wake simatani kodi mejo khangati anango ichosa kuti isakhale ya muziko muno nkhani mejo khale ya ziko lina chifani nathera momo zimezi ndiye ndikudabwa kuti ndiye mili jonana kuti tukonza adimaki wamano mukonza adimaki yo kwali meko kunabedwa matraka ambira chani achimanga ena kulowera ku Tanzania wazona ndiye lero mukuyankhula kuti Suleiman wakhala kuyankhula kumati nziko muno chonda president sanamizi Suleiman aoneka ngati iwo wamwina wo mutu osagwira andi ku parliament wiki yatha Suleiman ngati chair was agriculture amaziya kuti Malawi muno muli mavuto ochuluka ndine mawe house ambiri adimaki mulibe achira pondo amazana ayi amene wakunama zote kampani committee sizimenezi after masiko ngapi zimeti kuona kuti president wa upanga kugwirizana ndizo mwenzi anayankhula ata Suleiman akudena akususa zanja amayankhula vice chair wawo member wawo ndi apatikana kuti munthu amene akuyankhula zeni ndi ndani ndi amene etu wa DPP yuto Suleiman zungu wathu winatu tiwapa bantu akantile man ngati ziko tinene fe kukhala anthu openya patali kwambiri kuti ziko muno a president wakhala kumana amizidwa chifukwa sisi kanatika zokuti after Suleiman atatuluka adachimona zake kwa prime kuti ayaya wangotuluka chani atipipa kupanga solidate ya Suleiman kutuluka nawo limozi lero wapeza kuti president aja akuvomereza zimene amayankhula Suleiman taonani nanga kuti zoonadi kumalawi kuno kuli chani kuli mavuto ndiyene funso ndikufunsa kuti kodi chimanga komanso mabajeti kati kupange fe paso ukulira chimanga ana chitofutikise fe chisakala kumayankhula iyayi tili ndi chimanga matanzi akuti mwakuti kodi chimanga chimene chikabwera kuno chikumapita kuti akandile chimanga chineso funso ndikufunse chikabwera kuno kamene chimanga chimene chili mwadi makicho chili kuti chimamalizana NFRA kuti Malawi muno muli chimanga chili kuti zimene masusa Suleiman kuti kumara wakunama ndiye ndeneyo maadi make monse umumu chimanga mulibe
ndiye lero a president akuyankhula kupanga declare kuti Malawi is a state of disaster. Ndiye ndipo kuchokera liti chifukwa izi sizidanena kuchitika nthawi ino. Osati mwina disaster ika manene ya 40 ija Malawi 4 iyayi Kenya 4 Malawi 0 mwina disaster ika ndivere mwina disaster nangaso kuti disaster ina ngora chifukwa ndi izi kutuluka lero iyi panopo kana kaifetini mu process anthu aja kumalandirabe zakudyaso ndi chifukwa changa kantira kuti muone panopo even mabungu akunja olomaiko akunja anatitulukira panopa kuti ku Malawi kula anthu okuba kwambiri mwamve chifukwa ati WFP aja all food program aja kale amagawa chimanga mwamva kantira amagawa anthu chani chimanga koma panoto asintha mwana magawa chimanga pano kumagawa ufa chifukwa chimanga chinjike pita kuboma kuchimakabedwaso ndi anthu abomawo mwamva kantira chimakabedwaso ndiye ndikudabwa kuti kupanga declare ndi inoyi pamene anthu akuvutika nthawi yonseyi anthu akuvutika kodi zithandizo zimeneziwowa afuna kuti zikabwera zimenezi anthu alandira kapena afuna abeso afuna zabangire kampeni afuna zabangire kampeni anko nkhani ina yayikulu imene tinayo pano Joyce Banda msogolera naye wakale uchi wakachigiti naye tu amafotokozatu msonkhano tu mwina kapena inunso munamva mwina so kapena inu munamva akuti iye kumayankhula akuti munthu amene ati kunamane ma president akale amene satengapo mbali kuthandiza zimenezi anena president ma president akale akuzinenanso ndi yemwe chaka chamawa Amalawi musazampase voti anko kodi iyeyo akuzembera ndani akamati president amene sathandizayo chaka chamawa musazampase voti inu Amalawi akunena ndani iye akatire mani izi ndisoseke satu chifukwa akatire mani chimene mungaziwe awawa Joyce Banda awa saneneleyo wawa sokuyankhula pa zinthu izizi ndinakatimaneza amene okhape anene okhala pay chipanga likulu Akuba wankulu kwambiri ndi amayiwa mbava ikazi sizina ntole pajana amayi wana anabandeke awawo ayigulisa kodi anakaigulisa samati anakasungisa olo chimanga chomwechi chinafika ndi Joyce Banda nthawi yakunazo ndi chimanga mwadi makemu chimanga chaola anthu kumene kuti kodi chimanga choolacho chili kuti tifuna ife tichitani tichione chimanga sichinaoneke olo chimodzi sichinatani sichinaoneke ndiri kumadabwa kuti iwo akumatusa mawu kuti ayi zimene yankhula president izi ngati ma president ena satengapo gawo amene tisazapase voti akudaviziratu awawa tikutapera kuchula APM kodi iwo ndoti akutchula no APM kuti akutchula APM pamene APM tu ndiwa integrity APM samafuna nawo kukhala nawo pa zinthu za nyasi awa ndi Akuba watibira misonkho yathu mwamva forum mabajira amene mapita muna kumisonkho agriculture zokutsaka yakwadi zokutsaka ndi chimanga ndi ndirama zochuluka kwambiri komanso tili pomwe pa countryman kuli mayiko ochuluka amene anathandiza vile kunokolo chaka chatha dziko la Morocco ndathandiza kuno kuti fertilizer wakulera kuti agawira anthu fertilizer amene ja aboma ilira tonseri amagulisa ndi anthu fertilizer wina anachokera ku Russia mwamva kuti athandiza anthu waulere koma boma ilira tonseri amagulisa swatu ndiwo wafuna zokuti APM athandize zinthuzo zokuti wafuna abe apase iwo ane kuti adotima tiye tizigawana APM tisangapange zimenezi komanso countryman izo zatuluka nthawi yoyipa nthawi ino nthawi ya rent nthawi ya rent nthawi imene ife timakumbira mazozo ambuye Yesu ndiye ifeyo Yesu Khristu anatifera kale ifeyo pa mtanda ndiye ifeyo tisafeya achina Joyce Banda ndi achina chakwera pantanda ifeyo kuanyamulira mtanda wawo ife tanyamulira mtanda ifeyo anyamula okha tuchwa mafutu awawa ngochita kukonza mwamvete ndiye mwanelero uli asanamiza Malawi kumaluti stefu of disaster kuyambira mwezi izi nenda kuchitika nteje ndo amavutika amajanyika kusanje muchando amavutika kwambiri muchambo chabona madene kanthu akuvutika koma izizi isilongo ofa jo achedwa nazo kuti kuizizi
isisani Akuba mbava etu ndiye baki watu sambera muntu sambera muntu ambera nda yazibera oka mai kwa kunja anazirikira kuti ku Malawi itu kuli mbava zochuluka kwa amazibera oka zinthu zawo zomwe amazibera oka zona ku Tanzania aja analowa ziko muno ni matreka kumagawa za kuja anakabereka oka simunaona anapitirira kulilongwe kuzadusa umu kumapita kumulanje kupalo kumagawa oka kuti ku Blantyre kumagawa oka tine kuti iwo sanaziwe anazoza kuti anthu Akuba komaso even mai kwa kunja akuza kuti ziko muno zinthu sizikuyenda akunjaso akantilemani nene kuza kukupasani umboni kunyumba kujeneyo mukudziwa ndi mulamu wanga ene ali ku UK ani madabo kunyumba kujeneyo mukudziwa zokuti amayi awo akudwala maveti pana lidongosero kunyumba kuti amayi ajapita kuzipatala kwa Adventist kumwayi watu kandira mangola kumasisi kusintha pana lidongosero kuti mayi aja achoke apite ku UK kuti abeja kaunike kuti kodi chimene akudwala wawa kweni ndi chani tinesisa ifeyo akantilemani pa kunyumba kuja kupeza express ujeni chayo passport ngakale natenga twamate express kuti mukayi tulipira lero imatuluka siku lomwe koma Malawi kuno usisi chitika ziti zimenezo imatenga so miezi express imatenga so chaka isanatuluke pasi kuti chinatuluka countryman mochedwa kila kupanga apply visa ya maiwa countryman zali zosekesa bwanji onene mulabu agayo anatseka kwambira ku UK ayuka embassy anakanika kutulusa visa bwanjiso anaweza kuti iniyo mukunama amayi wasa kudwala iniyo mukunama amayi wasa kudwala kwa amayi wa akutawa mavuto kuchita kunena choncho kuzani amayi wa akutawa mavuto kwanu ku Malawi ndi afuna abwere kuno ndichifani mmakhala kuno mufuna muziza asunga kuti kuno ziko lanu ku Malawi choma sije kuyenda bwino president wanu akuonoka chani chuma ndi amayi wa kuno asabwere ndokuza lakatira mazenu ukambaza akatira maniza umboni amayo kutoka kwa lipiki kunyumba huko akudwala ipaka nalite koma yukayemba saja kuyakula mamira kuti ayi mukunama amayi wasa kutali sakudwala akutawa umphawi ziko la kwanu zinthu sizikutani sizikuyenda ndiye mikwa kunjowa kuzukuti kuno kuzinthu sizikutani sizikuyenda ndi ana amene angalolere inu apirike chithandizocho chisakafika anthu aboma azichiba angapereke ndani ndiye ife awatisanyamulire ntanda ausenze oka ife Yesu anatifereka pa ntanda anyamulira ifeyo machimo athu ndiye ife tisanyamule ife machimo achina chakwera ndi achoesi bande iwo azija iwo ali muziko lina kupanga moyo kutiliko ndi ife ndiye ifeyo tisanyamulire ntanda anyamule oka ali nthawi inoyi sina nthawi yusi umwe ne makambi kudwa mafuna tu chisoni nthawi ya renti tianyamulire so ntanda zita yayi nelu nyamulani ntanda ngati simu nako kirena ananyamula ndo pa ntanda wa Yesu ndiawo wafuna kuti iwowa tianyamulire ntanda tikale simoni ife sitikala simu ayi ntanda umene waunyamule chani aunyamule oka olemekwa kunjawa waosathandiza ndi Akuba kodi ndi mparliament waosathandiza ndi Akuba asizina ntoyi sitafuti disaster imene yathale nayo okha sikabwera sizifikiraso kwanthu mavakanti ontukula pakhomo panyo mana kuti anthu akulandira chimanga kwa myezi 4 koma anthu chilandilire kani thumba limodzi lomwelo January this is March ena salandire pakano ati kodi matumba ena akewa apakati pa apita kuti azapasidwa pamene mbuku munalemba kuti each and every month ndi anthu osakulandira ndekuti matumba aba myezi ina akupita kuti yawa unachozi president muri amankula zokuru machiro zokuti mwakuti ayi APM is the president of integrity kodi sopano amayi wakamakula chonchi amatenga ngati ife ndopoira mwinaro abaya wari akati fe kuna linaiwala kodi salu yaweje kumayika be papuzi muna kumayika be kuna ngati fe linaiwala the problem ena yona ineyo ndi ya DPP bwanji kuna kubamba libwele bukula kusokololi zimapanga DPP za kumbuyo zija munthu akala kutsa kuti atenti nsiyeni fete zinguyendesa Boma mistake imeja sasa chiteso mbava inene semangidwe famba wakana kuti anamangidwe atagulisa ndege icha koma zichimanga china zaora chicho mara kuchimanga chaola koma tachibwerese ndi chimanga chichoora apapa sichinaoneke akuna amayi wana amangidwa ngati mera anamangidwa akamuzu wamve chwa kamuzu anamangidwa ali ukalamba kalamba mayi wezisaka na yankhula mapira kumangidwa anali lutepo
lutepo kumangidwa kupanga stroke kumavutika koma ndalama matumba jamakapa asa amayiwa ndiye mwina DBV atengerepo phunziro chifukwa kuti kukubadu kwacho akwera wapwisa ndi Joyce Banda kodi aphunzire kwa iye this is another cash get it chifukwa budget fund ndalama zimene zidwa muno ku parliament kuchako ndi misonkho yathu akudula fe siku ndi siku ndiye lero afuna so chithandizo chachani chizipita kuti ife timadula msonkho chipita kuti kuba chilizo ndi chikaperekedwa kwa Malawi siji kutani sichimakafika examine ndakuza ndi kunapeleka kuno fertilizer wa urere wa ku Morocco fertilizer ayo anthu sana apasi amagulisidwa una anachoka ku Russia amatani ndi ababa akamanena kuti state of chani mangaiza yawoyo ndi ati apereke nda ife tikwapempha Malawi kuti amene osapasa avumburuse ndalama khala kutibera zichazo ndalama zimene azivumbu ndipo achakwera ndi ndalama zochuluka kunjosa kangotenga kuthandiza zili ndi makhristu koma zili ndi madabado kuti ndizikafera ngati izizi anzawa china PM ujayo amalengeza kuti apa mavuta amene ali munowa ine sale yanga muzindipasako hafu ndiona zinso tikudulako ndalama zimene tithandizirana koma zachisoni muvizo kuti mazi ajase fukura kunkhota anaona katu 3 days usaja kunkhota kucha atsanapite koso iwowa 3 days anthu asakuja anko ndakumvesesa andi mwatisuka bo kuti awosa apasa kanthu atuluse kumene asunga yo ndalama ndalama zija zigwire ntchito ndalama khala kuti bera zija atuluse nthawi yakwana ndalama zondiza Malawi zikomo kwambiri ndakunyadirani zikomo tionana